Allahu Akbar. Kaget. Gimana ngetoknya? Ngetoknya tuh nggak kayak yang di video TikTok. Enggak serius guys. Tadi tiba-tiba aku dengar sesuatu di sini. Tuh kan, wes mau Enggak aman. Tapi aku cek kamera dulu ya. Biasanya ada something. Enggak, wes mau. Oke, masih aman. Gak bisa aku. Masih aman. Nanti bobo sendiri. Oke. Sedikit lanjut dikit. Terus habis itu di video TikTok itu gedornya tuh nggak gitu, tapi kayak gitu. Iya anjir banget ya. Aku dengerin ceritanya serem banget tuh. Terus dan itu posisi malam ya. Oke. Sama si tuan rumahnya dibuka. Nah pas dibuka itu sambil ngerekam tuh. Jadi pada saat diketok yang gitu. Oh aku kayak pernah samar-samar. Ya itu viral banget dulu. Iya. Nah itu tahu. Di video nih sama si pemilik ininya. Terus habis itu pas sudah dibuka, nah ternyata jeng yang tuh ada genderuwo dan pocong kalau nggak salah. Ya aku pernah tahu itu kalau nggak salah videonya tuh tengah malam ya kan, Terus habis itu tiba-tiba kok ada yang ngetok ya kan, siapa, nggak mungkin dong tamu tiba-tiba tengah malam mau bertamu kan, nggak mungkin. Terus oh iya aku tahu tuh. Dan itu memang sedikit agak similar ya, agak sama dengan cerita-cerita kayak tengah malam tiba-tiba ada suara anak ayam kayak gitu kan. Oh aku nggak tahu ada. Itu kan biasanya kan Miss K kan kalau kayak gitu. kalau ada apa namanya anak ayam tengah malam ya kan. Mitosnya begitu. Betul banget, ada Miss K, ada Mbak Kuns ya kan. Terus juga kalau misalkan ada suara orang nyapu ya kan, itu aduh ya kayak gitulah. Dan tentang suara-suara gitu tuh kita melebar dikit nih. Itu juga kalau Kak Nabila harus tahu nih, biasanya kalau ada suara dentuman pasir tiba-tiba tengah malam gak bias gitu kan, itu katanya mitosnya itu rumah kita lagi digendam orang. Enggak tahu. Iya, digendam orang. Jadi kita kalau dengar kayak gitu jangan panik, jangan apa, justru kita harus lawan dengan doa. Oh begitu, iya, semua memang harus dilawan dengan doa. Iya betul, dengan doa. Jadi itu. Tapi doaku dengan doamu berbeda kan? Gimana dong? Jangan. Gak apa-apa guys, ya itu berdoa dengan keyakinan masing-masing. Betul, kan? dengan keyakinan masing-masing. Dan itu memang seru ya kalau ngomongin cerita-cerita horor, urban legend ya kan. Mitos. Betul banget, horor yang sudah melegenda di masyarakat kita ya kan. Tapi sebelum closing nih Kak Nabila, sedikit nih pengalaman horornya yang Kak Nabila punya ya kan. Terserah nih apa nih, satu aja, entah pas waktu zaman kecilannya Kak Nabila atau mungkin ketika udah dewasa ini ada nggak? Tuh kan guys, udah dentum. Apa ada cerita nggak nih? Ini yang dulu unforgettable banget. Ini aku tuh pernah banget guys, sekali doang, tapi alhamdulillahnya sekali aja dan jangan sampai ya. Nah itu waktu pas apa, SMP? Kecil, pas masih kecil. SD berarti ya? Iya SD, Okay, SD kelas 1, kelas 2. Itu posisi baru pindahan rumah tuh. Jadi ini rumahku, ini rumah orang, ini kosong nih. Oke. Nah terus habis itu kebetulan lagi ada acara kayak selamatan gitu loh, kayak orang pindahan selamatan. Oh gitu. ya, syukuran ya. Nah syukuran. Nah itu aku nih duduk di depannya sini. Wait. Jadi ini rumah kosong, ini rumahku. Nah aku duduk di sini kan. Nah itu depanku ini pas rumah kosong karena memang ya masih kecil gitu kan, di dalam ada acara, jadi yang mending nunggu di luar aja gitu.
Nah pas aku lagi di luar, itu ya agak bengong-bengong gini kayak ini lihat. Wajar ya namanya anak kecil ya. Terus ini aku kayak ngelihat bayangan aja sih, kalau aku alhamdulillahnya bayangan. Jadi ini kayak misal tembok ya kan ada sinar bulan tuh, itu tuh pasti kelihatan ya, ada kayak bayangan lewat gini set. Nah terus habis itu pas udah kena sekat tembok ini, nah setelah kena sekat tembok ini itu hilang bayangannya. Bayangannya tuh bentuknya kayak sekedar orang. Bayangan hitam atau ada bentuknya? Ada wujudnya, tapi ini agak aneh sih guys. Apa tuh? Itu nggak usah tanya ya apa? Wujudnya apa kan aku tak tahu. Jadi apaan tuh? Ini kayak orang biasa, kayak tubuh orang pria dewasa biasa. Yes. Terus tapi kepalanya tuh kayak kepala dinosaurus gitu. Kepala dinosaurus, oke. Kebayang gak sih kayak Sobat CPK kalau misalnya tahu kayak kartun-kartun dinosaurus yang moncongnya besar gini ke depan. Tapi sisa ke bawah ini manusia. Jadi kayak lewat set, terus dari situ tak penilaian ini apa, kok bayangan dari apa gitu. Kalau misalnya aku berusaha berpikir rasional bahwa ini mungkin burung atau tupai atau apa kan dari atas gitu kena cahaya bulan, tapi kok ini kok beda, kok tupai begini, kok burung begini, kan beda kan. Dan itu setelah lihat itu aku besoknya sakit guys. Besoknya langsung sakit, beneran langsung ke puskesmas. Panas. Setelah dari puskesmas aku baru cerita. Iya panas, kayak demam meriang gitu. Wow. Ya mungkin nih ya kan habis diselamatin nih rumah baru. Iya kan betul. Jadi mungkin berpindah nih ke sebelah. Dunia berdua. Aku bisa. Aku takutan tapi bisa. Iya. Tapi ya sekali lagi tuh sih, kalau memang masih kecil itu kan ya aku percaya ya kalau kejadian ini masih kecil itu kan karena memang masih peka ya. Karena aku tuh tipe orang yang nggak gampang percaya banget sih Kak Bila. Kalau misalkan ada orang cerita, iya aku lu habis ketemu pocong, aku habis ketemu ini, ya kan. Terus tapi karena ini kan sekali lagi memang masih kecil ya kan, jadi memang bisa lebih valid lah ya, lebih valid ceritanya. Jadi ini kisah kita nih pas kita masih kecil ya, sama-sama masih kecil. Masih kecil, betul, masih kecil. Nah nanti guys di episode selanjutnya, nanti aku juga bakalan cerita ketika itu. Ini aku belum pernah cerita di podcast yang lain ini Kak Bila. Eksklusif hanya di sini. Waktu itu aku cerita-cerita sama teman-teman di gudang kita, gudang JPK. Itu juga ada kisahnya tuh di sana. Di gudang. Aduh. Next ya, ini ceritanya next kan. Eksklusif nanti, jadi supaya kamu yang belum subscribe langsung subscribe supaya nggak ketinggalan. Karena di episode ini nanti akan kita split jadi 2 video nih, karena panjang nih ya kan. Dan juga nanti bakalan banyak cerita-cerita yang lebih seru, lebih menantang lah ya. Atau kalau Sobat JPK mau sharing-sharing cerita pengalamannya mungkin yang tidak bisa terlupakan. Betul. Bisa langsung komen aja. Dan juga sebelum closing juga karena bilang mungkin ada sponsor-sponsor yang mau dimasukin, ada promo atau ada apa nih yang mau diingetin ke semuanya? Ada dong. Apa tuh? JPK sedang mengadakan promo kemerdekaan dari tanggal 1 sampai 31 Agustus 2024, yaitu akan ada diskon $30 Singapura. Jadi ini buat teman-teman PMI Singapura ya? Benar. Gitu, oke. Jadi guys jangan sampai dilewatkan karena JPK itu pengiriman yang terpercaya, berpengalaman dan juga pastinya murah ya, karena ini sekarang ini kita ngadain promo ya kan $30 Singapura selama 1 bulan. Oke, yaudah gitu aja, kita pamit karena dinginnya sudah agak beda nih teman-teman. Dinginnya hasil ruangan ini sudah agak berbeda, jadi juga menghindari hal-hal yang tidak diinginkan ya kan. Karena kita mengobrolkan hal yang sensitif. Kita pamit aja, oke? See you di next video. Dan aku Stefan, aku Nabila, JPK Cargo Media, dan bye-bye. Bye-bye. Keren ya actingnya ya. Tadi ada kayak, apaan tuh?
ya kan?